PUBG tournament chu ṭan dingin tuhin an insingsa mek a, play an ṭan char, game an ṭan char, ka hung vlog sunzawm ding a na, in lo thlir ding a nih. PUBG tournament. PUBG tournament ding le inzawmin interview lo nei ti an ṭan hma hma. Tlangval Kevin, i ṭhang ve ding am naw? Hrat in inring tho am? Vengthlang hminga play ding in naw na? Acha. Ṭha deu na. Vengthlang tienga interview la nei mek. Lo en ta la. Pune return ama la. Ama hi Pune return. Ka that ding hai la zuk en phawt ro. Ka that ding hai. Char, char. Oh, hi. Mi za man na 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Kanan Veng hai ko la ma ma. Lu. Ina ding lo vai zan. PUBG tournament vai zan. Ki, ina ding. Parsi la ding. Chicken dinner ding no. Chicken dinner. Paul, i ṭhang ve ding maw? Ya, ka han i dek ding maw? Ka nei lawk de. Lo hnel hlak reng maw, PUBG. Pui khawp el. Lam di dung khala mama, Pika. Pika bai. I ṭhang ve ding maw? Tuna ma sponsor che. Maw, tuna ma sponsor che. Ha? Maw, i pa'n a sponsor che maw? Ya, online chang kan naw ding maw? Online ek na thiem lem naw maw? Thiem lem zie na ri. Chicken dinner ding. Acha. Nasa den ve ro, tham tham thaw phawt ro. a nih, Swazi Man ama. Nang i mi hming? Legend. Nang? Cheerleader. Bruce. Tosca maw? Ṭha. Anni hi Sielmat SYC in a huoihawt PUBG tournament second round chicken party an ni, anni hi. Chicken group hai. Kanan veng, ka veng bawk hai an nih.